14 hlaax, oix zuqc maiv mingh tengx mienh zoux mbuangz, dengv se lunh gorx, hnangv haaix nor zoux? Ih hnoi oix zuqc benx domh mienh, kuv liemh gorx mengh, kuv liemh gorx mengh, maiv dungx gaengh huaang, manc-manc zuov deix daaih. Meih nyei maengc maaih jauv nyei, hnangv biauv gorx jangx nqoi. Meih zoux auv duqv ziouc benx hnyangx, hnangv haaix nor haih zoux benx mbuangz? Haaix nyungc yiem meih gaengh hiuv, zoux se caux domh mienh bueix. Aav zuqc Mbuo mienh nyei jauv daaih hnangv naaiv, maiv haih daaih nzueic, ziangh horngh mienh dorh mingh. Meih nzueic ziangh horngh, aav zuqc meih domh mienh youc oix bun meih mingh. Mangc sou youc horpc, diuh diuh se longx nyei. Maiv gorngv meih lungh, bun meih cuotv gaengh. Meih nyei maengc maaih jauv nyei, hnangv biauv gorx jangx nqoi. Meih zoux auv duqv ziouc benx hnyangx, hnangv haaix nor haih zoux benx mbuangz? Haaix nyungc yiem meih gaengh hiuv, zoux se caux domh mienh bueix. Aav zuqc Meih zoux auv duqv ziouc benx hnyangx, hnangv haaix nor haih zoux benx mbuangz? Haaix nyungc yiem meih gaengh hiuv, zoux se caux domh mienh bueix. Mbuo meih mbuo i dauh, meih mbuo meih mbuo i dauh, meih mbuo i dauh, zoux auv zoux nqox ih hnoi, jiex liuz ih hnoi meih mbuo gapv zunv bun duqv dunh yunh. Jiex liuz ih hnoi benx siang cai-doix lomh nzoih kuh yiem. Kuh yiem, kuh yiem, kuh yiem, kuh yiem, kuh yiem, kuh yiem. I bung domh mienh yietc zungv zuangx cien gorx-youz yietc zungv daaih buangh meih mbuo ziangh jaax benx dorngx, ziangh ndiangx benx liemh, ziangh cai benx doix, lomh nzoih i hmuangv fin-soc. siang-mbuangz laengz zingh mienh muoz. Kaux bangc mienh muoz yie zungv daaih tengx, za'gengh laengz zingh naaiv norm cing-jaa, yie mbuo yietc liuz maiv haih la'kuqv. Maiv haih la'kuqv, maiv haih, maiv haih la'kuqv. Meih mbuo, meih mbuo ih dauh, meih mbuo, meih mbuo ih dauh. O, yie mbuo siang-laanh siang-mbuangz laengz zingh mienh muoz. Kaux bangc mienh muoz yie zungv daaih tengx, za'gengh laengz zingh naaiv norm cing-jaa, yie mbuo yietc liuz maiv haih la'kuqv. Naaiv lorqc, gorngv waac mv baac haaix daaih sin zingx nyei nor. Yie wuov, mv dauh nyei maa, nyei maa. Liuz ih hnoi naaiv yie wuov tov laengz zingh yietc zungv wuov, meih mbuo wuov zuangx cing-jaa caux jienv wuov longc i bung caux jienv duqv wuov daaih tengx zoux gong nyei mienh wuov. Yie tov laengz zingh meih mbuo camv liuz aqv. Mangc gaax wuov benx zoux wuov ih zanc naaiv yie mbuo wuov, yie zoux domh gorx dauh lorqc, mv baac wuov, mbuo yaac daaih maaih longc maengx domh mienh hnangv. Liuz maaih deix haaix nyungc zoux daaih wuov, gorngv wuov mv horpc mbuo wuov, yietc zungv wuov cing-jaa se wuov, tov mbuo wuov, cing-jaa diex mbuo, cing-jaa maac mbuo yietc zungv, wuov, zuqc guangc nqoi wuov, zuqc hiuv ndaauv wuov, zuqc guangc bun mbuo. Liuz ih zanc haih gorngv hiuv camv, yie oix tov laengz zingh se daaih gorngv njiec nzengc. Ih zanc naaiv ninh mbuo muoz-doic mbaeqc jienv naaiv oc. Maaih dauh mv yiem fai? Maaih dauh fai ih dauh fai? Wuov mv yiem. Ih zanc naaiv ninh mbuo mbaeqc zanc naaiv, mv dauh naaiv wuov ninh mbuo nyei nauc diex mv baac laaic daaih. Nauc diex mv zeiz domh nauz lorqc. Nauc dorn hnangv mv zeiz domh nauz lorqc. Maaih naaic hnangv duqv domh nauz la'hlopv faix faix. Naaiv deix liuz jaav bun mangc. Naaiv se wuov nyei domh zaang nyei buonc fu'jueiv ninh nor, mv baac ninh mv yiem maaih zanc aqv. Ninh fu'jueiv se mangc naaiv. JB. JB. Ok, ih zanc norm ziangh hoc mbuo ถือโอกาส oc, haaix dauh benx Yie nyei fiem-jeiv maaih meih yiem noic lungh ndiev, maaih diuh yie zungv laengz diev, duqv yie maaih maengc puix meih. Jomc ga'naaiv ndortv naanc zinh nyaanh maiv maaih, yie cingx tov daaih naaic, meih gorngv jomc yaac maiv geix. Yie cingx dongh fiem mbuo cien yietc zuangx bungx-youh, maiv hnyouv gapv jienv zoux sou, zoux sou daaih zoux cing-jaa. Maaih fiem guaax oix zuqc maaih zuqc bun nzaanx, hoc hingv maaih zeqc maaih naanc, lomh nzoih laangz duqv gouv lauh. Yie jomc hnyouv da'faanh duqv norm gorn, hoc hingv mbuo maanc daaih zorqv, da'faanh duqv meih zaux youh. Yie haiz fienx mienh gorngv meih maiv diex dauh, haiz gorngv meih nyanc meih biauv, haiz liuz hnyouv maux liemh zeih haiz nzauh. Maiv laaix haaix nyungc, weic laaix yie jomc ga'naaiv, zinh nyaanh yaac maiv daaih gaux, hnamv taux haaix zanc kungx nzauh. Yiem jomc ga'naaiv yaac maiv haaix dauh hnangv yie, hnamv taux yaac haih jiex jiex, hoc yie diuh seix baengh orn. Maiv laaix haaix nyungc, weic laaix yie jomc ga'naaiv, zinh nyaanh yaac maiv daaih gaux, hnamv taux haaix zanc kungx nzauh. Mienh jomc ga'naaiv yaac maiv haaix dauh hnangv yie, hnamv taux yaac haih jiex jiex, hoc yie diuh seix baengh orn. Cut. Ok, mbaix mbuox bun ninh mbuo, nzunc ninh mbuo zuqc uix doic oc, uix doic liuz, ninh mbuo hnangv yietc gau nor ninh mbuo zuqc jumc doic, mv baac ih nzunc naaiv ninh mbuo gorngv mv jumc nor. Ninh mbuo gorngv mv jumc nor, benx zuqc ninh mbuo mienh camv haic. Ninh mbuo yiem biauv nor jumc nyei, ninh mv jumc bun mbuo mangc nor. Jumc nyei. Jumc nyei. Okay, okay. Okay, listen, oh, listen, oh. So, Nyam, once lifetime, okay? Once lifetime. Mv nzunc naaiv sou zorqv haic njuov daaih uix wuov Sou Nyam. Sou Nyam zorqv njuov uix sou, okay? Once a lifetime, mbuo duqv zoux hnangv, gorngv meih zoux diuh nzunc mv muonc ndongc mv nzunc aqv. I don't care how. Okay. Turn this way. Turn this way. Yeah. Yeah. Okay. You guys up? Yeah. Okay. Second time. Mbuo zorqv naaic njuov don jienv, don jienv, don jienv, don jienv. Don jienv njuov kiv. Okay. Yietc dauh yietc zaanv jienv nanv jienv. Kaux jienv buoz. Kaux jienv buoz. Kaux jienv buoz. Kaux jienv buoz. Kaux jienv buoz, kaux jienv buoz. Longc, longc jienv aqv, yeah. Kaux jienv. Hopv hnangv nor, hopv hnangv, hopv, hopv. Domh mienh hopv, hopv daaih nzengc oc, hopv nzengc oc. Hnangv nor ni, longc auv, aiv longc laang hnangv nor. Gaengh ziangx oc, gaengh ziangx. Ninh mbuo zoux cing-jaa gaengh ziangx yaac longc auv longc nqox naaic, mv maaih yaac mienh buatc mv hiuv. Loz-hnoi naaic kungx bingx jienv zoux oc, ih jaax mbuo zuqc dorng zuangx. Meih maaih banh zeic longc bun mienh hiuv. Gorngv meih maiv banh zeic longc, mv dongh bun mienh hiuv. Meih heuc yie mbuo daaih, yie ndortv nyaanh camv daaih maaiz daaih bieqc. Meih yie mv longc hnyouv oc, yie mv longc hnyouv yaac oc. Sou Ciang, meih yaac zuqc qam jienv sou nyaanh. Qam jienv, qam jienv ndaangc, qam jienv ndaangc. Qam jienv ndaangc. Mbuo mv deix mienh naaiv longc hnyouv buatc ninh mbuo dorng jaa nyei. Hnangv gorngv mbuo mv longc hnyouv gaax gorngv oc, gorngv mv longc hnyouv nor ninh mbuo guangc doic duqv ih zanc norm zuqc aqv. Hnangv gorngv mbuo mv longc hnyouv gaax gorngv, hnangv gorngv mv gorngv nor ninh mbuo zuqc longc doic oc. Yie naaiv mingh aqv. Mbuo longc hnyouv nyei. Baix buoz nyei, baix buoz hnangv gorngv baix buoz nor mv longc hnyouv oc. Dauh dauh nyei buoz dongz deix oc. Yeah, yeah. Ninh mbuo longc hnyouv nzengc, mbuo i hmuangv naaic dorng jaa zoux mienh seix. Mbuo longc doic duqv ziangx. Yie gorngv nyei waac, nyei waac gorngv, gorngv meih longc yie, meih mv hiuv nyei kuotv kuv nor, meih mv hiuv duqv yie zoux meih nyei nqox. Hnangv gorngv meih longc yie nor, meih zuqc hiuv nyei kuotv kuv, liuz meih daaih hiuv duqv yie zoux meih nyei nqox. Ih hnoi naaiv yie oix mbuox mbuo i hmuangv gorngv, bun mienh buatc gorngv mbuo i hmuangv naaic, meih buatc nyei kuotv kuv, yie buatc meih kuotv kuv. Mbuo sortv doic duqv mbuo mangc, mbuo oix nyei. Yietc, i, buo. Hnangv nor mbuo daaih gorngv แต่งงาน Meih jangx duqv jai gorngv mbuox meih saah? Meih gorngv meih longc haaix nqox, meih zuqc hiuv duqv nqox kuotv kuv oc, meih zuqc jangx longx oc. Sandy aac, meih mbuo zuqc tengx jienv longc, mv zeiz dangh mbuo yietc zungv ndortv nyaanh, meih mbuo mv oix fungx longx mingh Hawaii oc, mbuo oix nyaanh camv nyei oc. Mbuo muangx hlo gu'kuotv nor, mbuo mangc zaangv mbuo nyei oc. Ok, Sou Nziex, ih zanc naaiv Sou Ciang yiem haaix norm dorngx meih yaac maiv hiuv duqv ih zanc aac. Ih zanc meih hluo gu'kuotv number one, hluo jienv mingh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, stop, hluo jienv mingh. Hluo dorng huaav liuz mbuo cingx daaih naaic gaax ninh duqv haaix dauh. Ok, hluo jienv mingh. Hluo jienv gu'kuotv mingh. Aeqv, hluo taux nzengc, hluo taux jomc huaav liuz meih mangc gaax duqv haaix dauh. Meih yaac maiv dungx jaiv ninh nyei blindfold, ok? Ok. Dorh ninh mingh maengx mbu'ndongx, ih zanc yie naaic gaax ninh. Maiv dungx jaiv. Ok, sou nziex, meih oix number 1 fai number 2 fai number 3 fai number 4 fai number 5 fai number 6 fai 7? Meih oix haaix norm meih gorngv mbuox Nancy, Nancy mbuox yie. Number 3 mv zeiz, mv zeiz, nor, nor, mv zeiz, mv zeiz, naaic meih mbuox, mv zeiz, nor, duqv gaengh, duqv gaengh, duqv gaengh, duqv gaengh. Ok. Number 3 naaic, yie mbuo sou, yie mbuo bun ninh three chance. I'm sorry, sou nziex, meih number 3 naaic dorngx go dingc aqv, gengh se. Naaic gengh mv fatv yie aax meih nyei m'jangc dorn naaic, wuov meih zuqc aengx nanv nzunc mangc gaax. Mv benx hnyouv, mv benx hnyouv, mv benx hnyouv, aengx nanv nzunc, aengx daaih nanv nzunc, aengx hluo jienv gu'kuotv mingh nzunc. Aengx hluo jienv mingh nzunc. Hluo longx. Hluo jienv number 1 mingh. Hluo jienv mingh. Hluo jienv mingh, hluo jienv mingh. Ok. Sou meih zorqv wuov meih nyei lui naaic fapv bieqc gu'nyuoz mingh. Ok. Hluo jienv gu'kuotv mingh, hluo jienv. Dongh haaix dauh mangc gaax sou ciang dongh haaix dauh. Ok. Aengx dorh jiex mbu'ndongx mingh. Ok, ok, sou nziex, meih nyei m'jangc dorn naaic dongh haaix dauh? Sung number haaix dauh? Nancy, meih mv dungx gorngv mbuox ninh aqv. Meih mv dungx gorngv mbuox ninh aqv, naaic cheating aqv. Bun ninh ganh lorz, ninh ganh hiuv duqv aqv. Sou aac, sou aac, gorngv ninh gorngv aengx gorngv dorngc ih nzunc nor, meih yaac mv dungx dangx hnyouv, ok? Yie hiuv duqv meih longc duqv ninh hienx hnyangx aqv, ok? Aengx ninh nanv gu'kuotv mv hiuv liuz naaic nor, something wrong. You not doing something right, ok? Ok, ih nzunc nor yie mbuo mbuox norm wuov sou nziex. Sou nziex meih norm number haaix nyungc nor? Number 3. Yie mangc daaih daic hiuv mi'aqv. Aa, yie naaic mbuo baengh mangc zanc mbuo sou nziex ninh gorngv zuqc mi'aqv. Number 2 ninh gorngv zuqc mi'aqv. Baac mbuo nzunc wuov nzunc ninh gorngv zuqc liuz nor, mbuo oix zuqc maaiz ticket daaih bun ninh mingh Hawaii. I hmuangv liuz nor, ih nzunc naaiv mbuo pass mi'aqv. Yie se zungv mbaix mangc zanc bun ninh mbuo i hmuangv. Ok, nyungc mbuo i hmuangv duqv gaengh mingh haaix aengx souv jienv naaiv mbu'ndongx liuz mbuo zoux diuh nzung donc nyei bun mbuo aengx qam jienv, aengx hluo jienv gu'kuotv oc. Aengx hluo jienv gu'kuotv aengx cangx hleix donc. Ok, laengz zingh camv. Kaux bangc sou nyaam aac, gengh kaux bangc meih mv zeiz naaiv yie mbuo ndortv nyaanh gengh se nzauh daaih yie ga'baux nqaai nqoi daaih kaux bangc meih gengh. Yie hiuv duqv meih gengh hnyouv hiuv se gengh se. Ok, a'nyuoz naaiv mingh ndau wuov, yie tov ndau wuov sux wuov, sux mbuo, mbuo baaux diuh nzung donc nyei bun ninh mbuo i hmuangv. Ok, mv nzunc ndau wuov laengz zingh gapv fongc zoux norm game fun ndau wuov, ndau wuov nyei fun haic nyei. Ndau wuov ziangh hoc nangv haic nor, ninh gorngv ziangh hoc ndaauv nor, sou ciang yaac zuqc hluo gu'kuotv fih hnangv. Nor ziangh hoc nangv haic nor, maaih dauh hluo duqv nor. Ninh mv dungx buatc ziangh hoc yie naaiv jiex mingh ndau wuov bieqc lorqv maux lamh mbong, ndau wuov daauh lorqv napv se lorqv maux jaax ndau wuov wuonh ziou linh saeng-paanh. Ndau wuov gauv zoih saeng-ju, naix seng saeng-ju, luc fouv, maiv lorqc, luc fouv saeng-ju, longh weic saeng-jaux, longh ziou saeng-jaux, nzorx ndau bun taux i dauh siang-laangh siang-mbuangz caux jienv i bung domh mienh caux jienv yietc zungv nor oc. Maaih naaiv จังหวัดลำวง. Ok, mbuo haiz liuz nor, ndau wuov faaux oc. Aengx tov gorngv nzunc ndau wuov maux nyei mienh se zeiz ndau wuov Bienh Wuonh Ziou Linh caux ndau wuov nyei gauv zoih saeng-ju, naix seng saeng-ju, luc fouv fai luc foux saeng-ju, longh weic saeng-jaux caux longh ziou saeng-jaux, maux daaih bun taux i dauh siang-mienh caux jienv i bung nyei domh mienh, aengx caux jienv yietc zungv mienh muoz doic nor oc. Maaih naaiv จังหวัดลำวง ธรรมดา ธรรมดา ndau wuov mbuo lorh nzox mbui nor mbuo faaux oc. Tov laengz zingh. Hnangv jiex gorngv nor mbuo duqv haiz yie heuc liuz mbuo nor mbuo Ok, faaux oc, ndau wuov nzung nangv haic nor, gorngv nzung nangv haic mbuo ziouc faaux daaih caux jienv mbuo ลำวง aqv. I bung domh mienh oc, caux jienv mbuo doic zungv. zoux auv, maiv oix zoux auv, zoux auv yiem maiv zuqc. Yie mbuo maiv duqv oc, se beiv yie zien maiv longc. Daaih kangx longx, maiv bun yie, yie yaac yiem auv. Mbuo zuqc yie duqv mingh auv, maiv bun ziouv, dauh dauh daaih sai. Maiv bun maiv yiem, yie zien maiv yiem, yie mbuo maiv daaih. Haiz yie ga'diuh cingx daaih, diuh ga'laaix, maiv bun maiv dorngx. Zuqc longc deix gas oc. Aengx zuqc. Gengh zoux duqv nzueic oc, longc nzueic dauh. Ok, ih zanc longc jienv oc, hnamv doic yietc liuz. Yaac daaih longc, longc jienv hnamv doic liuz oc. Ok, laengz zingh camv, wuov baaux nzung baaux duqv muangx mbuo lamh mbuo nzueic. Sou mbuo i hmuangv. Mbuo cien naaiv baaux nzung oc. เพราะฟืนกำลังช่อใหม่ ปลูกเอาไว้อยู่ในแดนดง ลูกหล่อก็ออกมาโค้ง รำวง รำวงสารวัตร เตี้ยลงสารวัตร สารวัตรเตี้ยลง เตี้ยต่ำๆ เตี้ยลงต่ำๆ อ้าว เตี้ยต่ำๆ เตี้ยลงต่ำๆ เจียสินสารวัตร เจียสิน เจียสินสารวัตร